Сөп, быһа биэриигэ тахсан эрэбит. Үтүө сарданан күндү көрөөччүлэр! Хас эрдэ ахсын буоларын курдук айар кинигэ кыһата суруйааччыларбытын, ааптардарбытын кытары рестораҥҥа мустаммыт сарсыардааҥҥы чэй иһэбит. Бүгүҥҥү биэриибитин саҕалыаххайыҥ. Камераны биһиги бүгүҥҥү ыалдьыппыт туһугар аны төттөрү камераны хайыҥ да. Сөп, ыйытыгын биэриэххитин сөп. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Ангелина Васильева, Дайыына, Россия уонна Саха Республикатын суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, суруйааччы, суруналыыс. Бүгүн биһиги түүҥҥү эр диэн бу маннык Ангелина Васильева кинигэтин тула кэпсэтиэхпит. Айар кинигэ кыһатыгар 2020 сыллаахха тахсыбыт кинигэ уонна оттон Ангелина Васильева айар үлэтин тула эмиэ кэпсэтиэхпит. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттардаахпыт, Дайыына коллегалара кэлэн олороллор. Чэ, кэпсэтиибитин саҕалаан кэбиһиэххэ, бастаан тон буоларын курдук Ангелина хантан хааннааххын, кимтэн кииннээххин, туох дьарыктааххын уонна хайдах айар үлэҕэ кэлбитин туһунан кэпсээ. Мин Сунтаар улууһун Арыылаах нэһилиэгиттэн сылдьабын, Уһун Күөл бөһүөлэгэ диэн. Онно оттон этэр буоллахха, бу саха народнай поэта Леонид Попов төрөөбүт дойдута буолар. Сэбиэскэй хас биирдии оҕо курдук сайылыкка улаатан, үлэ лааҕырыгар үлэлээн, кыра балыстары, бырааттары көрөн улааппытым. Оттон аҕам Николай Петрович саха тылын, литературатын учуутала этэ. Ол иһин биһиги дьиэбитигэр ыскаап толору кинигэ буолааччы. Онон буоллаҕына Аһаа, онон буоллаҕынатын ийэм зоотехник этэ, совхозка үлэлээбитэ. Онтон бу кыра эрдэхпиттэн хайдах эрэ син биир туохха суруйар идэҕэ, ааҕыыга таттаран эппин. Ол курдук бу сатаан аахпакка сылдьан биир улахан кыыс хоһоон айарын истибитим. Ол кэнниттэн ээ бу курдук тыллары наардаан хоһоон айыахха сөп эбит диэн дьэ өйбөр киирэн тыллары ыла-ылабын ону хоһоон курдук оҥорор буолбутум. Ити холобура алта саастааҕым буолуо. Онтон оскуолаҕа киирэн баран били букварга кылгас кэпсээннэр баар буолааччылар дии. Ол ону ыламмын хоһоон курдук оҥорор этим. Уонна оннук тэтэрээттээх этим бэйэм. Хомойуох иһин ол тэтэрээтим сүтэн хаалбыта, дьоннор ыланнар. Онтон ол курдук оҕо эрдэхпиттэн хоһоон суруйан холоммутум. Оттон биллэн турар били оҕолуу туох хоһооннор этилэр судургу. Онтон буоллаҕына бу кэпсээн диэни улаатан баран туох диэн санааттан суруйар буолбутум. Холобура бу хоһоон диэн киһиэхэ ис-иһиттэн кэлэр ис туруга, санаата, кута-сүрэ буолар. Ону хайдах баарынан били киһи таһаарар диэн. Онтон Ханнык баҕара били эдэр киһи оннук хоһоон суруйан холаммыта буолуо дии саныыбын. Ол гынан баран били ааҕан көрөн хайаан баран син биир бэйэҕэр критика диэн баар буолар онно чэ ортоһуор хоһооннор эбит онно ортоһуор хоһооннору суруйуох кэриэтин кэпсээн суруйуохха диэн санааттан кэпсээн суруйан саҕалаабытым уонна Как же рисуем? Этиэххэ наада, бу хоһоон суруйардааҕар кэпсээн суруйар үлэлээх. Тоҕо диэтэххинэ, били иэйиигинэн маннык биирдэ суруйан кэбиспэккин, үлэлээх, били хара үлэ диэн ааттыыллар суруйааччылар. Манна сүрэхтээх буолуохха наада, бэйэҥ олоххо көрбүт опыттаах буолуоххун наада уонна били сүрэҕэлдьээбэккэ күн аайы быыс булан суруйуохха наада. Ону сороҕор били үтүрүттэрэҕин, үлэҕэр иһин мэһэйдэтэҕин, онон буоллаҕына ити улахан суруйааччылар күн аайы бириэмэ булан суруйар эрэ буоллахтарына итинник улахан айымньылары оҥороллор дии саныыбын. Ол иһин итинник улахан айымньы улахан туохтаах үлэлээх буолар. Оттон онно оттон оҕо сылдьаммын наһаа элбэх кинигэ ааҕар этим. Ити эппитим курдук биир улахан ыскааппаттык кинигэ буолар этэ. Онно ааҕар буолан бараммын били оҕо кинигэлэрин тута сылдьар этим. Онтон били саха литературата диэн кинигэлэр элбэхтэр. Ону ылан кылгас били кини кэпсээннэрин ааҕан бараммын арай биирдэ наһаа үчүгэй кэпсээни булан ыллым. Ханна эрэ барыта маннык миэхэ анаммыт курдук кэпсээн. Мин олоҕум курдук хайда эрэ маннык киирдэ. Ону ол гынан баран бүтэн хаалла. Кылгас баҕайы эбит. Ону аҕабар эттим. Ой, наһаа үчүгэй кэпсээн эрээри бүтэн хаалла диэтим. Ону туох ити улахан роман баар эбийиэхэ диэтэ. Ону ханна баарый диэн диэбиппин бу кинигэттэн ыскааптан ылан биэрдэ. Онон буоллаҕына көрбүтүм Амма Аччыгыйа Сааскы кэм диэн кинигэтэ эбит. Маннык халыҥ. Ону дьэ утаппыттыы ааҕаммын туох баар үөрэхпэр даҕаны оҕустардым, дьиэҕэ үлэ да умнулунна, аһыырбын даҕаны умуннум. Оскуолаттан сүүрэн кэлэн маннык кинигэбэр маннык түһэбин. Ону буоллаҕына наһаа били аах-таах буоларбын аны сөбүлээбэтилэр. Харахпын буортулуом иин диэтилэр, ону саһаммын ыскаап иһигэр киирэ-киирэбин ааҕабын. Утуйаары сытаммын эмиэ били фонариктанан ааҕабын. Ити курдук хайааммын биир ый иһинэн ол сааскы кэммин бүтэрдим. Уонна эмиэ хомойдум бүтэн хаалла диэммин. Ол буоллаҕына иккис кылааска этэ. Ол курдук ол кинигэбин ыскааптан ыла-ылабын ааҕа сылдьабын, ааҕа сылдьабын уонна хас эрэ сылынан ыскааппын бүтэрэн кэбистим. Онтон хайыахпына аны библиотекаҕа бардым. Дьэ ол курдук наһаа ааҕар оҕо этим. Билиҥҥи курдук интернет диэн суох, телевизорга даҕаны икки канал көстөр. Ол иһин аралдьыйарбыт онно кинигэ курдук этэ. Онон буоллаҕына ааҕар буоллахха ааҕыы киһиэхэ элбэҕи биэрэр дии саныыбын. Киһи өйө-санаата, тыла-өһө онно ааҕыыттан оҥоһуллар. Тоҕо диэтэххэ, бу улуу суруйааччылар өйдөрө-санаалара, тыллара-өстөрө, кинилэр билбит уопуттара барыта бу кинигэҕэ сурулла сылдьар. Ол ону бэйэҕэр ылынаҥҥын, иҥэринэҥҥин этэргэ дылы били көлүөнэлэр утумнааһыннара онно буолар дии саныыбын. Ол иһин буоллаҕына билигин ити оҕолор аахпат буолбуттар диэн көстүү баара хомолтолоох. Тоҕо диэтэххэ, ити бу ааҕыыттан уонна видеоттан киһи информацияны көннөрү ылар буолбатах эбит. Холобура, бу ааҕан уонна көрөн эрэ буолбатах эбит дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ, били оҕо ийэтин үүтүттэн үүтүн кытары тылы-өһү ылынар диэннэр кырдьык, ол курдук кини ментальнай информацияны эмиэ ылынар. Онно онон бу кинигэттэн уонна видеоттан кэлэр информация онно киэҥ өрүттээх буолар эбит. Ону холобура кинигэни умнан кэбиһэн баран тугунан наар видеоннан, наар ити информация Инстаграм эрэ өттүттэн ыллахха, ол оннук ментальнай информацияны оҕолорбут ыла сылдьаллар. Наар омук киэнин. Онтон бэйэбит бу суруйааччыларбыт, бэйэбит туох урукку көлүөнэ мунньуллубут опытын онтон сүтэрэн кэһиэхпитин сөп дии саныыбын. Ол иһин итинник ааҕыы улахан суолталаах. Холобур, бу. төрөппүттэр оҕолоругар кыра эрдэхтэриттэн оҕо кинигэлэрин ааҕыахтарын улаханнык ааҕан иһитиннэрэн, бэйэлэрин аахтаран, ити курдук хайдах эрэ көҕүлүөхтэрин наада дии саныыбын. Онтон итинник көстүү баар, оҕо аахпат буолара. Төһө даҕаны инник Буоллаан эн сааскы кэм романы иккис кылааска кытаахпын диэтим. Онтон буоллаана улаатан баран аахпытым Аны иккис кылаас оҕотун холобур ылынар тугатын буоллаҕына, онтон улаатан баран Отон саха классикатын ол оҕо сылдьаммын аахпыт буоламмын, барытын кэриэтэ аахпытым. Онтон буоллаҕына Иккис кылаас оҕото хайдах эн ылыммыккын холобур сааскы кэм Мин ол олох кыра оҕо буоллаҕа дии иккис кылаас тоҕус саастаах Оҕону олоҕу көрүүтэ аҕыс саастаах Ол мин ол ол кэмҥэ киирэн хаалбыт курдук этим. Ол Никитэни кытары билтэн саастыыбын. Ол иһин ол Никитэ туоҕугар киирэн хаалбыт курдук этим. Уонна кини хараҕынан көрөр курдук этим. Ол иһин буоллаҕына олох били остуоруйаҕа сылдьар курдук этэ. Ол иһин ол дойдубар били кэлээрибин оскуолаттан сүүрэн кэлэн ааҕар этим. Баҕар билигин оҕолор инти оонньуу эйгэтигэр оннук киирэллэрэ буолуо. Онтон ол кинигэлэри улаатан баран барытын буолбатар сороҕун ылан ааҕыталаатаҕына олох атыннык киирэр эбит. Оннук били олоҕу көрүүҥ уларыйан иһэр. Бу хайдах аахтара үөрэттин бу ааҕыыны таптыырга хайдах үөрэттин? Ити кыра эрдэҕиттэн итинник аахтара үөрэтиэххэ наада. Уонна бэйэҥ ааҕаҕын, остуоруйаны кэпсиигин, остуоруйаны ааҕаҕын уонна хайдах эрэ оонньуу курдук киллэриэххэ наада. Ону холобура мин бэйэм оҕобор эмиэ оннук ааҕар этим да. Ааҕар этим. Ол гынан баран мин оннук аахтахпына кини эмиэ мин курдук эйэтэ эмиэ ааҕар буола дии саныыр этим. Ол гынан баран билиҥҥи оҕолор атыттар. Аны эрэ олохпут атын дуу, тэтимэ атын дуу арый атыттар, ол иһин кинилэргэ эмиэ итинник сөп түбэһэр курдук эмиэ ньымалары булуохха наада. Холобур, ити мультиктары сахалыы кэпсэтэллэрэ, саҥардаллара эмиэ үчүгэй билигин. Ити итинник курдук киирэн хайдах эрэ оонньотон иҥин тохтуохха наада. Бу холобура Түҥҥэ эр диэн кинигэҕитигэр оҕолорго аналлаах кэпсээннэр бааллар дии. Бу оҕолорго анаан эһи эмиэ суруйар эбиккит, ону кыратык сырдатаҕыт да оҕолорго туох санааттан суруйаҕытый, хантан ити сюжеттар кэлэллэрий? Онтон анаан-минээн олох оҥостон оҕолорго айабын диэтэххэ кэрэгэй буолуо. Ол курдук манна киирбит кини кэпсээннэр били бэйэм оҕом олоҕуттан диэбит курдук түгэннэри ыламмын суруйбутум. Оҕоҕо суруйар ыарахан диибин. Тоҕо диэтэххэ, били этэргэ дылы оҕо эйгэтигэр киирэн өйүгэр, санаатыгар сөп түбэһэр курдук суруйуохха наада. Онто уустук соҕус. Холобура, билигин аныгы кэмҥэ даҕаны сөп түбэһиннэрэн. Баҕар, ол иһин ити оҕолорго анаан суруйар суруйааччылар аҕыйахтара буолуо билигин, билиҥҥи кэмҥэ. Онто инникитин холобура оҕолорго эрэ анаан кинигэ иһин былааннаабаккыт? Оттон оннук гыныахха сөп. Тоҕо диэтэххинэ, били тиэмэтэ наһаа үчүгэй оҕоҕо анаан айарга, сырдык, ыраас баҕайы буолар, эйгэҕэ киирэн хаалар курдук буолаҕын. Ол иһин оннук гыныахха сөп. Атыннык ойуулаан, били уже кинигэн формата атын буолар буоллаа дии. Манна холобура улахан дьоҥҥо аналлаах кэпсээннэри кытары булкаһан буккуллан киирбит буолан манна билиэ да суохтарын сөп онно оҕоҕо аналлаах айымньы баар диэн дии. Онтон бу Түүҥҥэ эр диэн наһаа интэриэһинэй ааттаах кинигэ киһини били дьиктиргэтэр, интэриэһиргэтэр, интригующий да нууччалыы эттэххэ. Хантан бу аат ото бу кэпсээн туһунан уонна тоҕо бу маннык ааттаабыккытый? Тоҕо иһигэр араас ааттаах кэпсээннэр бааллар. Холобура, атын даҕаны аатынан ааттыахха сөп этэ буоллаҕа дии. Ону хайдах бу редактордары кытары үлэлииргитигэр бу ааты талаҥҥыт, тоҕо диэн кэпсээн туһунан уонна аатын туһунан. Түүҥҥү эр диэн оттон бу дьиҥинэн олоххо буолбут түбэлтэттэн кэпсээн. Ону бу Маннык ити Мааппа эҥин диэн кэпсээн баар дии. Онно ол түүҥҥү кыыс буоллахтара дии. Ол остуоруйа курдук били маннык ааҕан кэбиһэҕин. Маннык дьиҥнээх буолбута дии санаатаххына киһи итэҕэйбэт курдук. Ол гынан баран бу аныгы үйэҕэ ама маннык көстүү баар буолуо дуо диэн киһи итэҕэйиэ суоҕун сөп. Ол гынан баран буллаҕына кистэлэҥин кэпсээтэхпинэ бу маннык түгэни көрсүбүт кыыс миэхэ кэпсээбитэ. Мин олох вымышленнай туохтан аахпытым дии. Дьиҥнээх олох точчоҕуна. Дьиҥнээх олоххо баар, ол гынан баран, биллэн турар 100% буолбатах, били уус-уран эбии-абыы баар. Ол гынан баран сүрүнэ оннук. Сүрүнэ олоххо буолбут диэн. Оттон кырдьык биһи олохпутугар бу көстөн турар эйгэ эрэ буолбакка, атын эйгэ эмиэ баар диэн хайа эрэ киһи итэҕэйиэх курдук буолар. Ордук холобура ити айдарыылаах дьоннору кытары кэпсэттэххэ эҥин оннук курдук. Онтон буоллаҕына бу кэпсээҥҥэ биһиги аныгы кэммит ойууланар. Онно буоллаҕына бу маннык мистическэй көстүү хайдах киирбитин туһунан, бу кыыс олоҕор хайдах дьайбытын туһунан эҥин онно ойууланар. Ону буоллаҕына оттон ааҕааччы бэйэтэ маннык сыаналыан сөп. Чахчы маннык баар дуу, суох дуу диэн курдук. Онтон ити Түүҥҥү эр диэн аатын таларгытыгар интэриэһинэй буоллун диэҥҥит талбыккыт да кинигэ аата? Аха, редактор оннук хайаабыта. Редактор маннык ааттыха диэн, бастакы тутуохха диэн, очерк тутуохха диэн оннук хайаабыта. Ол гынан баран бу пандемия саҕаланаатын кытары тахсыбыта. Ол иһин буоллаҕына туох даҕаны били сүрэхтээһинигин буолбатаҕа. Хайдах эрэ оннук тахсыбыта, ону оннук хаалан хаалбыта диэбит курдук. Ол иһин буоллаҕына бу айар кинигэ кыһатыгар маннык туохха аҕалан ураты көрсүһүү курдук оҥорбуккутугар быһа эргииринэн махтанабын компанияҕа. Онтон туох диэххэ Бу пандемия кэмигэр да таҕыстар дьоннортон ылан ааҕаллар. Миэхэ эмиэ суруйааччылар бэйэлэрин били санааларын. Онно интэриэһиргээбит дьоннор бааллар, ырыппыт да дьоннор бааллар. Онтон өссө мантан ураты били эһиги уопсайынан бу бэлиэтээн көрдүм сөп кинигэни ааҕан бараммын били күн аайы олоххо көстөр киһи били роддом да олоҕо көстөр да ото ити маһы диэн кэрдибит дьоннор тустарынан уопсайынан күн аайы олоххо буолар көстүүлэри суруйаҕыт уонна отон наһаа да күн аайы буолбатар холобура ити түүҥҥэ наһаа күн аайы көстүбэт көстүү ол эрэн ити туохха били куобах уос диэн туохата дии кэпсээнтэ дии ити эмиэ оччоҕуна дьиҥнээх олоххо буолбут туох да эбэтэр ити туоххантан тахсыбыт кэпсээний куобах уос диэн интэриэһинэй баай эмиэ Куобах уос диэн туох дьиҥнээх олохтон диэх толору оннук буолар диэҕи атан сатаммат. Хас даҕаны оннук түбэлтэлэри мунньан диэххэ эмиэ сөп. Холобура, хас биирдии кыыс, дьахтар бу маннык төрүүр дьиэҕэ киирдэҕинэ, киниэхэ били ураты турукка киирэн хаалар. Ол ону игин ойуулаан холобура суруйбутум. Онтон буоллаҕына бу оҕо туһунан дьиҥнээх олоххо баар диэн буолбатах. Ол гынан баран бу маннык түгэҥҥэ бу киһи хайдах бэйэтин дьаһаныан сөбүй диэн уонна кини маннык ыарахан түгэҥҥэ киһилии быһыытын сүтэрэр дуо диэн итинник били уйулҕа өттүттэн көрөн онтун суруйа сатыыбын. Холобура бу мин санаабар суруйааччы бэйэтин кэмин көрдөрөн хаалларыахтаах. Холобура, 90 сылларга эҥин олох хайдах этэй? Билигин ырааттаҕын аайы били этэргэ дылы туманынан бүрүллэн иһэр курдук. Ол гынан баран ону көрөн олорон ол кэмигэр суруйбут буоллахха онно киһи иккистээн онно төннөн хаалар дии. Ол иһин ол бэйэтин кэмин сырдатыахтаах, суруйуохтаах ол хайда эрэ биллэн турар бастаан ыарахан курдук. Тоҕо диэтэххинэ буола турар даҕаны буолар. Хантан иилэ хабан ыларын суруйарыҥ эмиэ биллибэт курдук. Ол гынан баран били ырытан көрөн суруйуохтаах эбиккин. Бу маннык билиҥҥи кэммит, биһиги кэммит саамай сүрүнэ быһытар, бу кыһалҕата манна баар, дьон маннык туттар, маннык саныыр диэн сүрүн туохтарын ылан, чорботон ылаҥҥын ону көрдөрүөхтээххин. Ол ол онно буоллаҕына онтон ураты түгэннэри суруйуохха сөп эрээри бу көннөрү биһиги ортобутугар баар дьоннор олохторо.